Yeah. Oh boy, how far? Wetin dey sup now? I don dey call your phone, you no dey pick up, but be talk now. Why you dey cry? Abeg tell me why. I dey message you for WhatsApp, but you no dey gree reply. I don tire for this suffer, I wan die, make I rest. As we dey talk, I got the con. Wetin small money no fit do, big money fit do am o. Wetin small money no fit do, plenty money fit do am o. Chei, my people, how una dey now? Wetin small money no fit do, when money plenty, e fit do am. Wetin Bobrisky money no fit do, Chief Priest money don run am. Run am get change on top. This is the world that we find ourselves. Na the world wey we see ourselves, na im be this. I believe una know wetin bin carry Bobrisky go prison few weeks ago. Una still remember? Wey on top of the matter, they say no bail was attached. No bail at all. They no even mention fine, say, okay, pay so so amount. Una remember wetin bin carry her, I mean, sorry, him go prison. Na the same thing. Na the same offense wey carry Chief Priest go EFCC. Shey una don see the video? So Chief Priest now don come host Thanksgiving party for his release from EFCC. Yes. Na why I sing that song say, wetin small money no fit do, big money fit do am. You see, at time in this life, to get person wey go tell you when you go there, tell am say na me send you come. E get impact pass money. To get person, e good. At time, e even better pass money. So maybe the court bin don see say if dem tell Bobrisky pay 10 million, him no go get that kind amount of money, or delays go come. They just kukuma say make dem return am, make dem remind am. Chief Priest own come, wetin happen? They don give am bail. How much wey him pay? 10 million. This is the country that we find ourselves. At that time, the poor people cannot breathe. Assuming say that thing bin happen give poor person now, wetin for happen? I don hear say they don send am, they don remind am 3 years, 4 years imprisonment. But see now, e no even stay make day break. Boom, he's out. And he's doing Thanksgiving. He dey host party for him house. I believe una don watch the video now. Na why I sing say, wetin Bobrisky money no fit do, Chief Priest money don do am. Wetin be una take on this? Wetin be una take on this issue? Is it that EFCC are not doing the right thing? Or is it that Bobrisky no bin get money wey for reach to bail himself? Or na as your money increase, na so your level increase? Wetin you think? Wetin be una take on this matter? Wey the same offense wey carry Bobrisky go prison without fine, without bail. Na the same offense wey Chief Priest take go EFCC. Come back with the fine of 10 million. Wetin be una take on this? Una enter comment section. No forget that other people are coming there to see your own comments. Another person might learn from your own comments. I love una. Enter comment section. Talk how e dey for your mind. What is your take on this matter? Talk am as e dey for your mind. Make others for follow learn. Gracia, my country people.